And you are the change that we have been waiting for. Kusinta kumena amalaga kala kulilira. Nkumangoli kodi kubwela liti. La chibili lino. Kujole mavoti yao po voti la chakwela. Kusinta kujakuona mchonabi. Fuso. Inuyo mene muri munga mbusa mkakala pe musuti anu ya golide ndi black aja amachisa mene muri inu ngumachisa kwanuko muri nwi mbusa mukuti boma likwenda bwino ine sina lini makalata woti ndizitumikira ngati mbusa wa assembly funso kapena iyayi inuyo mziko mwana zikwenda bwino pachine ndendane nakale sinchira zonse Andreni Amalawi nonse, this is Comrade Ntanyo on Rimpopo FM Chigawo cha kumamawa. Ndidziwa amalawa mbiri panopa mitu sikugwira kuti kodi dziko lathu likulowera kuti kodi tili mu democracy kapena tili mu chipani chimodzi mu ulamuliro wa chipani chimodzi. Rimpopo FM chigawo cha kumamawa ikufuna yakumbuse ndi kuadziwisanso anthu ena amene sakudziwa kunena kuti president wa Mphawi Bambo Boni Kalindo anatengedwa dzulo usiku chama 7 o'clock nthawi imene anali kusalima kumene kumalo kwawo. Ndithu gulu la anyamata azifwamba achipani okwana 30 ndi amene anapita kukatenga nthawi imene anali kumalo kumene anali. Ndizomvetsa chisoni atatenga kumeneko ananyamulira Kulumbadzi police station kumene usiku wonsewu akhala ali kumeneko. Ndithu anyamata okwana 30 akuchipani ndi amene anapita kukagwira Boni Kalindo. Nkhani ndiyonena kuti chifukwa chonena kuti anayankhula mu audio yawo mawu amene apweteka aboma ndonena kuti ino UTM mangani katundu wanu kukasiya zibwererani kutyolo. Mawu amenewo ndi amene apangisa Kalindo kuti aboma amange. Ndizomvetsa chisoni kumbanda kuchaso walero ndi pamenenso Kamulepo Kaluwa naonso akatengedwanso pankhaniso yokhuzananso ndi nkhani ya imfa ya Achilima poyankhula kunena kuti sizingatheke kunena kuti ndege ingogwapo panda zifukwa. IMCP akudziwapo kanthu akuyenereka kwa masula a Malawi chifukwa cha mawu amenewa
nawonso apezeka zonoti akatengedwa. Ndefunso ndilonena kuti ndamalawi angati amene angamangidwe chifukwa chakulira kwa imfa ya Klaus Chilima. Palibe Malawi amene m'maso mwake mulibe misonzi. Angakhale ku polisi komweko anthu akadalira sakumvesa kunena kuti kodi Achilima ayenda bwanji ulendo wawo. Angakhale ku ame kumene konso azitsogoleri a ame akuliranso kunena kuti kodi imfa ya Chilima yabwera bwanji mosaoneka bwino modzidzimusa mwachoncho. Mwachidule tikhoza kunena kuti dziko lonse la Malawi kuphatikizaponso ndi maiko akunja akulirabe imfa ya Chilima chifukwa sakumvesa kuti imfa yakhala bwanji. Lero boma lamba kuyendesedwa ngati mmene zimakhalira ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe kungokwera minibasi umakhala ndi mantha kuti uyankhule chifukwa boma la ku Zimbabwe linayika wa polisi pena paliponse. Minibasi ina iliyonse ku Zimbabwe mmakhala muli CID amene ntchito yake amve kuti kodi minibasi muja anthu akuyankhula zotani, nde amangoyenda nawe mpaka pamene iweyo wayankhula zolakwika ukamakatsika nawonso amatsikira pomwepo. Ungodabwa akukumanga ndikukutenga kwafusa umati chani minibasi muja. Ndi zimenenso zimene akufuna azibwerese ku Malawi. Funso ndilo kuti kodi Amalawi tidzagona mpaka liti? Chifukwa mavuto amene wawa tikuayang'anira akukhazikika. Inu azipani zotsutsa mukutipo bwanji? Kodi tidikirebe za ma 2025 pamene anthu akuzunzika pano? Bwanji osabwera poyera ndi kutsutsula nanunso mukuopa kumangidwa? Komatu ndi Boni Kalindo yomweyi amene akuyankhula zokhuzana ndi kulimbana kwa mchitidwe wa chipani chimodzi. Tiyeni azipani zonse zotsutsa tibwere pamodzi. Nthawi imene Amalawi atikhulupirire kuti ulamuliro wathu uzakhala wothandiza anthu, nthawi yake ija ndino. Amalawi akukulilirani nonse azipani zotsutsa kunena kuti bwerani muyime nawo Amalawi limodzi. Ndizomvesa chisoni chigawo cha kumamawa kuno Limpopo FM ikufuna ikutsimikizireni kunena kuti mdziko mwathu mwalowa anthu achilendo okwana 500. Anthu 500 amenewa ndi zifamba zimene zachoka ku Rwanda zimene zabwera ndi zolinga. Anthu amenewa alowa mdziko mwathu. Takhala tikuyankhula za anthu amene akumalowa mdziko mwathu muchisisi mosogozedwa ndi boma, komano military yathu simatenga gawo chifukwa chonoti mtsogoleri komanda wa Malawi Army amene ali a Valentino Phiri ndi amenenso iwowo asankha kugwira ntchito ndi chipani osati kuteteza Amalawi. Ndezi kukhala zovuta tikalengeza kunena kuti mdziko mwathu muli zachilendo. Sikumaoneka ngati zopepera koma kumapeto kwake zikumapherezera zinthu zolakwika. Nde tikufunanso tikuudzeni Amalawi kunena kuti mdziko mwathu mwalowa asilikali okwana 500 kuchoka ku Rwanda. Asilikali amenewa ndi asilikali azauchifwamba amene amaziwa zauchifwamba. Ntchito imene abwerera ku dziko la Malawi ndi ntchito yonena kuti azathane ndi Peter Mutharika, azathane ndi Boni Kalindo, azathane ndi Shadrack Namalomba, komanso athane ndi Yeremiya Chihana. Ndiye mutha kuona Amalawi kunena kuti kumene tikulowera
tikukhala ndi chiyembekezo ngati amalawi eni sitidzuka ndi kuchitapo kanthu ndiye kuti tikudzala mbewu yolakwika. Nthawi yabwino inali imeneyi pamene tikuona mazunzo amenewa, pamene azisogoleri akumangidwa, inali amalawi amene tikanadzuka ndi kuyima ndi kutsutsana ndi chikhalidwe chimenechi. Koma amalawi tikudziwa kulirira m'mimba, kulirira m'mimba sikuzithandiza. Ndizomvetsa chisoni kumangidwa kwa Chihana ndi a Ben Longwe amene analembera SMS a Richard Chimwendo Banda komanso Ankaka kunena kuti tamangani a Kaluwa komanso tamangani a Boni Kalindo. Ndizomvetsa chisoni ma SMS amene tapeza malinga ndi anthu ali Mphepo FM amene amagwira ntchito za internet apeza message yochoka kwa a Ben Longwe kupita kwa Richard Chimwendo Banda ndi Ankaka kunena kuti tamangani Akaluwa komanso mwamange a Boni Kalindo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti munthu amene amazitcha kunena kuti iye womenyera ufulu, munthu amenenso mmodzi amene anayankhula zolakwika kulinenera boma limeneli, lero boma limeneli lantenga ndi kukhala munthu amene ali mneneri wawo, munthu amene nayenso wasanduka chipinjo kwa Malawi ochuluka. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amalawi ngati sitiyima nji achinyamata, ngati sitidzuka kufuna kupulumutsa dziko lathu la Malawi, ndiye kuti amalawi ochuluka amwalira mu njira zosiyanasiyana chifukwa chonena kuti eni ake amalawi tikadagona, tikadali mtulo, tachulusa mantha, tikungofuna munthu mmodzi azitiyankhulira, munthu mmodzi uja akakhala chete tikumutembenukiranso ndikunena kuti amene uja walandira ndrama, tikuyiwala kunena kuti ifeyo ndi amene tikubweretsa chifokeso. Tiyeni amalawi tidzuke, konse kumene tili titsutsane ndi ulamuliro umene ulipowu. Kuti mission yotana ndi chilima yateka pamene kuli amayo Michael Usi Manganya wayamboka tishali ku UTM 2012 atamwalira Bingu. Tinaona nduna zambiri za boma achitake Lipenga aulendo wa Golan Hala onsewa anatembenuka ndikupita kwa Desbanda ndikumusiya Bingu atangomwalira ali nyumba sanakile mmanda anamutawa. Leronso ndizimene kuchita Michael Usi anali limodzi ndi chilima kumukonda like best friend, koma lero ayamboka tishali pamene chilima amapupa ndi moyo kuchikangawa kuswa chithandizo pa 10 June. Manganya anali mu cabinet meeting ndi Chakwera 10:30 ya usiku. Kumeneko amuza kuti asankhule chilichonse amoleza vice president. Mukaona press briefing a UTM mwina wakupezeka pakamodzi kawiri koma sakuyankhulanso chilichonse. Koma iye uja atuti panopa akanakhala kuti iye uja ndi president wa UTM chifukwa ndi vice president, anali vice president wa chilima. But now akupanga comparate ndi MCP chifukwa MCP anamuyitana 10:30 cabinet meeting ya usiku emergency meeting kumene amuza kuti Michael Usi msankho chilichonse inuyo tikupasani vice president umene unali wa chilima. Ndikuti apano anzati achitaka yati alipize kusaka chilungamo paisa chilima, iyeyo akufuna vice president. Koma chimene Michael Usi ayenera kudziwa, MCP is very dangerous. Kunaisa dikimia, kunaisa chilima azibambazi nzeru zawo amene amaona ngati MCP nasintha anachoda makosi. Mzimu asausima ndikuya kwambiri kutengera chitonzo chimene MCP yampanga.
Manganya akuza kunamiza team, but he cannot betray Marriott. Ababa atabwera ngati afford kupanga endosi Peter Mtalika kuti ayendetse boma 2025 koma kwa Mtalika 2025 mafuna alowe mawa mwapijana achana kuti isa afford tabwera kupanga endosi Peter Mtalika koma 2025 kwa Mtalika timafuna kuti alowe mawa akanalowa zulo president anu afford akusiwa kuti muli kuno dasazika ndauza yezwe muyankhulazi akupita nanazo dasazika ndauza kupita kuti sogolo kwa alliance so afford ndi alliance yes afford ndi alliance ndi alliance mukuona bwanji mmene anthu abwerera mmene baba ndi warning shot kwa Chagwera kuti ayambe upakira ndi warning shot kwa Chagwera koma ndikuwauza sabayanga kumpoto kunoko anthu apanga endosi Peter Mtalika kuti ayatenge boma tenge khali nawo pamodzi azathu tutenge boma sakhani kukuyeya why DPP ndi afford ndi maganizo ofanana panopo anthu akuvutika alimi akuvutika sakulandira ndalama zawo koma 1 year akhala kulima Chagwera kuti ngosolve ma problem panopo chuma cha Malawi sichikuyenda bwino Chagwera achisokoneza pano amaiko akunja kuti kaikirazo kuti kodi ndi mtsogoleri koma poti Chagwera nayonso ayamba kusazika kupakira kufuna kuti mpange declare disaster kuti azipita. Are you sure kuti DPP 2025 ilowe mboma? DPP ndi professor Arthur nanena kuti professor sinanene kuti Chagwera yayi nanena kuti professor sinanena kuti Leveland yayi nanena kuti professor osati Leveland kwa napusizikwa ndi Leveland kuti ndi opempera koma ayi kufuna professor panopo singalankhuleza chifukwa chani Peter Mutharika professor Peter Mtalika chimene tikufuna kwambiri kwa iyeyo ndi wisdom chachiwiri akhoza kubweretsa chuma dziko tibwerere mwakale mafuta abwerere mwakale shuga ibwerere mwakale anthu ayambe kukhala ndi chikhulupiriro kuti dziko likuyendesedwa ndi munthu wozindikira dziko kuyendesedwa ndi munthu wozindikira Peter Mutharika Peter Mtalika wisdom ili mwa iyeyo ali ndi uphungu ndi munthu womvera uphungu upangire ndiye Peter Mtalika is right candidate panopo pamene Malawi ali ndi Peter Mtalika yekha mnangaitise dziko ili afford tachisaindosi iye ndiponso tinayambaso tifeyo afford kunena kuti abwerereso Peter Mtalika sikoyamba iye tikubwereza panopo tikungosimikiza zimene anthu akufuna kumpoto anthu akuti bwanji za Amalawi akuti chani za Peter Mtalika Amalawi akuti Peter Mtalika ndi amene atenge boma tinalakwisa kuchosa nsanga ndithu anali chikhumbi kunjoti tisinthe dziko koma kusintha kuja tinasinthira kupopo tapita kubagamoyo ndi tibwerere tapita kuti Bagamoyo kuti Bagamoyo ndiye Bagamoyo ndi Chagwera ndiye tifuna tibwere kwa Peter kanga tikukena ndi kwa Peter Mtalika Professor Peter Mtalika ndithu Bambo Yeremia Chihana ndi kuyamikeni kwambiri potilankhula pano pa msonkhano wa TPP inenso ndithokoze komanso inunso a media mwaona nokha kuti Peter kulowa mboma auze na Malawi kuti agwirizane tilowese Peter Mtalika mboma tusaboma IUDF a DPP afford tatiye ntizitenganawo mbali anthu ena achi akaitana mademo tikabwerera kumbuyo uko ku 2020 2019 uko anthu amene ayimusipiwa kuti alowe mboma amapanga chimozi kupita pansewu mademo amachita Monday to Friday kodi ifeyo a opposition panopa DPP UDF afford ambewe uko tikumaganiza motani samangoti anthu azativotera koma musakugwirizana ndi anthu oto simukuwapangira china chilichonse Malawi panopa mukungobisala uko a DPP afford UDF mukungobisala uko koma mukufuna muziyafuna vote ya anthu ya Malawi 2025 pomwe a Malawi akuzunzika zinziko mwawo palibe chimene mukuyankhulapo ndiye vote imene mukufuna muzafuna yanji muzafuna vote yanji tiyene apo kuti tigwirane manja azipani zosusa tituluke a leader of opposition a George Chaponda kumene muliko mumve and brother Salo
akomuleti Ntanyiwa komwe muliko mutiyankhulire audio imene ipitenso kwa a leader of opposition a George Chaponda akuyenenga atengepo gawo stepe asamangokhala umangoda poti ife 2025 tizalowa mboma anthu amene atazakulowesa ni mboma ndife tomwe tikuzunzika kumayende kumapita ku polisi kumamangidwa nkhani zazi pomwe inu mulipo kuti mutha kususa zinthu mutha kuyankhula dziko nkudziwa ngati a leader of opposition mufuna mukhale gulu lachina na mkhomo omwe aja muzipanga zoti anthuso azipangaso azikudandaulaniso tiyeni tituluke Plaza Salo komanso Comrade Ntanyiwa m'maaudio anu amene akubwera kusogoloku olo muwapanga ka nthawi yanji ka usiku a leader opposition akuyenenga atuluke achitepo kanthu pa nkhani imene Fabon Kalindo sali ku Chipani koma akuuza amalawi zona kumauza kuti tiyeni tizavotele DPP tiyeni tizavotele Ford tiyeni tizavotele UDF yesu a Chipani koma kumauza anthu amene mpona ndi mmene zikuchitikira mboma umo nde tiyeni tiyankhule a opposition tatulukani mukuyenera mutuluke kusaka kwatu kuja kulimwa wachi bwana kwambiri mbange lazipani kulizibwana zazikulu kumene kuja chifukwa zimene zikuchitika ndiponi ndo munthu chatu akuzuzika komano uzika umene akuzuzika poni kalindo akuzuzikira zipani azalowe boma aziza mumangaso zimene akupanga azipaniwa poni kalindo ja akuzuzikira zipani kuphatikiza ndife amalawi ndeno zinafunika zoti zimene zikuchitikazi azipani abwere pa ground a DPP abwere pa ground a UDF abwere pa ground au jina Ford abwere pa ground ndizipani zimene zingopfuka kumene zingati zili zoti sizili kualaya siku zibwere pa ground ndezionese kwiyo kuti MCPizo kumana ndoti mwe mosemeze zingachitikizo azikuti abasi athana nazo au jiniyo amalo festival au na udabanga bwanji kumalo chimene akufuna azuzidwa zisisi mukhale osamala kuchitika zakuti basi ndekutima kwawo kombe kumano pa mavuto ngati apapa zikufunika kuti zimenezi anthu aendelee limodzi azipani zonse abwere pa ground aonese kwiyo kuti boma lilizo kuti amalawi atopa kwambiri apapa ngoti azipani asiye game kuti aipanga amene amaipangawo ife tizingulangana sisi tikhuza apo pasondeza kufunika kuti anthu tione bwinobwino pamene kuti chichitika ndi chani chifukwa zimene zikuchitika koma ujezi kudabwisa kwambiri boneka ndo kumuzuza modesa nkhawa kwambiri komano kuli zipani zosusa kumene kuja mwayona kuli zipani zosusa malamoti kumene kukufunika kuti kupitidwe mawa kulilongweko mawa kanasapita zipani zonse DPP UDF Ford ndizipani zimene zisali mwalaya simu zikapezeke mawa kulilongweko kuti akakhale nawo pazochitika zimenezo ka akukalowa mawa khoti ka kulizotani kumana akamangale akafusa chifukwa chimene amangira poni kalino akafusa azipaniwo kuti kuti mamanga chifukwa chani chifukwa ndoti kuzipani zikwatu chasu ndizogona kwambiri ino amalawi masiku ano atulwa ambiri ife tapanga ziwawa ku nzuzu ino kamuzu tamugendapo ni miyara kamuzu mweni yoja ma 1993 92 ino matupate tavuta atagwira chihana nthawi imene chihana ari mndende ino koma masiku ano anyamata anangozerowera basi kukhwefura basi kuchangamuka ipatauni ngekumango umene amangano amangira nkhani yake ilifa nkhani yawo yopha chilimayi wina alesa ilo kudziwa kuti chakwera ndamene anapanga pa program wonse kuti chilima aphedwe zimene zozo wina alesa kudziwa ndinanga chimene amangira nkhani yake iti nkhani yake yomwe yopha chilimayi kapena amangira no nkhani yake music promotion. ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumamawa amalawi nonse konse kumene muli dziwani kunena kuti tonse amene tima ikonda Malawi First
tiyeni mwa nthawi zonse zikachitika mwa mtundu umenewu timapanga limodzi kuti tithe kuthandizira president wathu wa Malawi First bambo Bon Elias Kalindo. Tiyeni tonse kumanambala omwe aja a George Makoa, a George Jubek Makoa, tiyeni titumize ndrama zathu kuti zithandizire kutumikira Boni Kalindo. Komanso tiyeni tithandize kuti akaluwa nawonso apeze thandizo kumene ali. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa, tiyeni tonse a Malawi First, kanga chepe kamene tili nako tiyeni tipereke kuti ife a Malawi First tiyende limodzi pamene tikulimbana ndi chikhalidwe choyipa. Ife a Malawi First kuti tithamange tikaone president wa mphawi, komanso a Malawi First tiyeni tithamange kuti tikaonenso abambo Kamlepo Kaluwa. Tonse tiyeni tigwirane manja ndi kuti tipulumuse miyoyo ya anthu athu. Limpopo FM ili pano 24 hours kukuuzani china chilichonse. Kodi mwamva yabukaso inatu ikubwera posachedwa pompa kawina sathawa. Ndangomva kuti anthu akulongeza masutukesi kaya kulowera kuti kaya chachitika ndi chani. Zonse timva pa Limpopo radio station. The change that we have been waiting for. Kusintha kumene Malawi akhala kulilira. Nkumango kodi kubwera liti. Lachiwiri lino. Kupyola mavoti yawo povotera Chakwera. Kusintha kuchakuona mchoonadi. Ndizona Amalawi kusintha kumene tinakhala tikukuyembekeza kuja panopa aliyense ali ndi umboni kunena kuti panopa Malawi wasintha. Malawi uja anali wabwino uja, lero Malawi amene uja wasintha. Mesa ndina kuchitila za bwino zochuluka ineyo kakale kutukale fumu ndina kunyamula ndine mandipela kumba kufangati ebe mayo undipela kunkalango kodi ndina bisalomu wanozimu wanga kufula pasi bandaga mayo ndafela kondo ya bale kaini moja chiri mali kuzi wakumudiza Malawi ndikamulanzela kumamba matembeo wabere baiwe ndi banjalamu ulindisoka misimu yantu naye niwere pamutu pabo Mulungu wanga uweruza mwanji hapa
FM ndi comrade Ntanyi wa Malawi konse kumene muli tisiyane pomwepa tikumanenso mzigawo zina ndikhala ndikubwera lero ndikhala ndikubwera kuti ndiphulise chibomba chichupsa chimene chocho chiphulike chichitike Yob 13:13 ndikuti akuphagira katundu akufuna athawe ndani zonse pa Limpopo FM nkhanga zaona chilungamo chioneke mayifa ya sawa sima tinagwesa ndege tifunanso tipemphe ma platform Limpopo FM yachina comrade Ntanyi kuzani ndikuuza ziko chilungamo tipempheso bakiri Mlosi TV Fufuzani Auseni Malawi chimene chinapa a vice president chomwe ndikufuna chioneke pakumuliza Malawi ndikamulonzera kumwamchioneke matembero wabwere paiwe ndi banjala kulindisona mizimu ya